D acu-t akka wagi? Ayaziḍ n Leqbayel, sskeṛ, lmakla, taqeffut. Voilà. Leqbayel, d acu as-tefkiḍ? Lmakla, meskin ad yečč. Amek i yettett? Qrib ad d-yenqef. Qrib ad k-id-yenqef? D acu ara ɣ-d-tiniḍ? Aseggas ameggaz, teɣzi n leɛmer. Akken, wagi d ayaziḍ-inek? D ayaziḍ-iw. Waxer akin tura ad yečč, ziḍ akin tura ad yečč, atan tewwiḍ-as tameqfult. Ačč, ačč. Voilà. Yalla, qerreb-as, qerreb-as cwiṭ, qerreb-as, qerreb-as. Qerreb, xaṭi ur k-id-yessenqab ara, qerreb-as, qerreb-as. Atan, waxer ad yečč, dayen. Atan yessat. Voilà. Yennayer ameggaz. Yennayer ameggaz. Iw, ayaziḍ n Leqbayel, ačč, ačč, ačč. Ačč, ačč, xaṭer ad tečč tabalut, ačč, ačč, ačč. Yeɛni, s ibawen, s tameqfult, voilà. Aseggas ameggaz, yennayer ameggaz. Ɛawed-asen-d. Aseggas ameggaz, yennayer ameggaz.